Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ уахьынҭало шьыжьнаҵы ауаа даара ирацәаҩын. Имҩахыҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аминистрцәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, араионқәа рхадарақәа рхаҭарнакцәа. Анаҩсан Лыхны ақыҭа ашкол хәыҷқәеи аҳәынҭқарра ахадеи ампыл асырҭа шаадыртыз ззышаҳаҭу ацаҟа ҟаԥшь хырҵәоит. Абраҟа имҩаԥган амитинг. Уи ааиртит аҵарауаҩ қәыԥш Фарид Кәыбахьа. Анаҩс еизара рҿаԥхьа дықәгылеит Лыхны ақыҭа ахада Џьансыхә Чкотуа. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, ҳаҭыр зқәу Беслан Владимир-иԥа, Асҭамыр Семион-иԥа, зегь ԥшӡала ҳаҳзаан иахьа абри ашьапылампыл астадион аартра даара игәзырҳагоуп. Шәыбзоурала иҟашәҵаз, Бадра Зураб-иԥа, Аслан Салҭан-иԥа, шәыбзоурала иҟашәҵаз рызегь абри ахәыҷқәа рзыҳәан абри пату ақәҵаны ирбаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Шәаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа нагӡаны, ҳгәы иахәаны ҳалацәажәо, иҵегь алшарақәа шәоуа Анцәа шәҟаиҵааит, ҭабуп даараӡа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Хымԥада, иахьа хҭыс бзиоуп. Ҳара ҳныҟәара иахьа иаҵанакуа убриоуп, ҳажәлар, ҳауаажәлар ахьарԥшра ақыҭа ашҟа. Ақыҭа, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа иашықәсны иалаҳәоуп, аригьы машәыршақә иҟамлеит. Ари зызку ҳқыҭа, ҳбеиара, ҳҵас, ҳқьабз, ҳкультура еиқәырханы, зқьышықәсқәа ирҭакӡаны иаазго ақыҭа роуп, ақыҭоуп, ажәлар роуп. Убри инамаданы, иахьа ибзиаӡаны еилаҳкаауеит ақыҭа аиқәырхара аҵакы. Ибзиаӡаны еилаҳкаауеит, аԥеиԥш ҳаур ҳҭахызар, ҳара ҳаидкыланы ҳаазго аԥсуа ҵас еиқәырханы иахьа уажәраанӡагьы ихыҟоу ақыҭа шакәу. Иахьа ҳбызшәа ауадаҩра иҭагылоуп, ашәарҭара иҭагылоуп. Ҳазегьы ҳаицхырааны, ҳаихаҵгыланы абри аус анагӡараҟны аџьабаа азаҳбароуп. Ақыҭа аиқәырхара уи ажәлар реиқәырхароуп, аҳәынҭқарра аиқәырхароуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа ари аус ихаҵгылаз зегьы, Аԥсны жәлар адепутат аԥхьа днаргыланы, ақыҭа иқәынхо ҳауаажәлар, ақыҭа камыжькәа, ақыҭа еиқәырханы измоушәа зегьы. Аҳәынҭқарра аганахьала ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, ари аус аихаҳареи аизырҳареи. Ари адәыргылара зџьабаа аду Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аҿар рымаха-рышьа арӷәӷәаразы ари ампыл асырҭа ҵак ду шамоу. Насгьы иҳәатәуп адепутат ибзоурала Лыхны ишаарту аиқәԥареи абокси рзы аспорттә секциақәа. Иумбар ҟалом иаарццакны Лыхны аиҭакра дуқәа иҳамоу. Шьапылампыл асра иахьа иааҳартыз мышьҭабзиала ҳаиқәшәара шәызегьы ижәбоит. Инаҵшьны изгәасҭар исҭаху, иахьа ҳашҭа ду аиҭакрақәа иҟоу, ҳхан ду хгылоу, Аԥсны аҳәынҭқарра ибзоураны ашәқәеи аԥенџьырқәеи зегь ԥсахуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны азалқәа ҩба убра иаартуп. Изхысҳәаауа, абри аибааӡара, аҿар реиқәырхара ақыҭаҿы зегь раԥхьа иҳазгылоуп. Лыхны иҳамоуп шьапыла ампыл асцәа ҩ-гәыԥк, аҽыбӷа ҟазацәа, абоксиорцәа, абореццәа, абри рызегь аҿар реизырҳара, ақыҭа аизырҳара иацызкуа акгьы ыҟаӡам. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа лыхаа-рыхьӡала ишәасҳәоит, Бадра Зурабович, Беслан Владимирович. Араҟа дықәгылеит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Шьурбеи Аџьба. Абиуџьет даара идууп ҳәа ҳазҳәаӡом Аԥсны, аха абри абиуџьет хәыҷы иамоу ишаны хәыҷы-хәыҷла зегьы ҳрыцхраанда ҳабацәажәо. Ари ажәлар ирбоит, ажәлар ргәы иахәоит. Ажәлар ргәы иахәо мацара акәӡам, ажәлар шәрыцхраауа, ҳҳәынҭқарра шәацхраауа. Абри азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит лхаа зегь рыхьӡала. Ари ахҭыс рхы аладырхәт Очамчыра араион Кәтол ақыҭа аделегациа. Иахьа ашьапылампыл асра иааит ҳа ҳхәыҷқәа Кәтолаа, абра атурнир аҟан еицыхәмарырц азыҳәаны ақыҭа ахада даҳзасит. Аиашьара шҳабжьаҳҵаз жәдыруеит, убри ишақәнаго иныҟәаҳгарц ҳҭахуп, убриоуп ҳзааиз иахьа. шәаартра аҟан ашьапылампыл шәахьасуа астадион аҟан. Иара убас иқәгылеит Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатцәа Омар Ԥарсхалиеи Осман Возбеи. Абри ашьапылампыл асырҭа ахыртра даараӡа иаҳгәаԥхоит, аҿар еизнагоит, ари Лыхны ақыҭа амацара акәӡам, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы абра иаҳбоит, иаауеит, аҿар еизнагоит, еицыхәмаруеит, раԥхьаҟа аҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, Беслан Владимир-иԥа, ҳаҭыр зқәу Лхаа. Ара саԥхьаҟа ицәажәоз ибзианы иазгәарҭеит, ҳара Лхаа ҳзаҳәан ныҳәак иаҳзаҩызоуп. Анаҩс аҿар рҟазара дырбеит Лыхны ақыҭа ашкол хәыҷқәа, инарыгӡеит акәашарақәа. Амитинг ашьҭахь аиҩызаратә хәмарра мҩаԥыргеит Кәтоли Лыхни ршьапылампылтә командақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.